sewa sinisan guys. Terus dulu pusatnya elektronik. Ah oh, oke. Okay. Oke. Okay. Uyung takai. Kui ibu pun kana. Tinggi sana kalimian meyo coba pat. Tuh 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 tuh. Ah. Kalau punya tas dulu kena, terus mau tas juga iyo. Cakap tak ni dulu kena kalau punya tas. Iyo. Cepat iyo. Kamera ni sahi. Kayak mana yang ditukar ini di sini aku pro. Tenang ya. Ingin tukar ini. Stabil barang gue lo. Kamu sama siapa? Nyekel aja sama. Kamu lah orang suruh. Ini kan butuh. Karena itu tong sih coba. Untuk suruh mama. Oh, tuh. Sony的现在是泰伯西吗？不是，还是Michael。这个很长的这个。 哦，是这边。对，哦，这个是在这边。对，这个是上面的。这个，这个，对对对，这个是Sony的。啊，哦，Sony。嗯，有了，新给你。对，给你个，啊。对，这个是Sony的。啊。你带，用的那个。这个是带上的那个。这个是接它的。嗯。放马上，放马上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 。放马上，放马
那帮帮我勇敢敢讲。这个。这个声音要听多久？我已经觉得太低了。他可以装这边。嗯。Kita coba yang. Tapi macam mana? Orangnya ni, cukup baik lah. Ini dah nyari. Cukup baik. Tapi. Jadi kunci ya. Sama. Saya kan naik lagi. Kamu cium apa? Cium apa? Cinta saja. Ya kan jelek tulisannya ini kan nenek ya, tulisannya kan nenek, penting tak kebalik ya kan nenek ya ternyata ini buri kan mencerap nerona loh iya iya setiap ya set setiap ya set. 这是短的。嗯。你听听看，你要硬邦那个干净个呢？对。老大哥，你那不是？不然。对，那那个软的，那个带过新机的，那个整的几个，那个。别，是少少年，你就是得了。Buat makan ini 6300 ya li. Iya, gak ada gobro. Kau di toko ini kan, gue ceklek kan, karena saya nyempot kan. Orang diunyur kan. Oke, ini kok di dos no. Tepan, bisa cek hayo tong si kai bisa puyong-puyong jen-jen yang hayo anjang kai takai. Iya, mah. Mio, kan saya ya, gue.
Ini kok aku cuma nanti kalian jauh kecek-kekan ngono to tapi nukain ide gitu loh oleh mai ya tapi saya cobain mie mai iya iya tapi kayak cak pakai gitu ya ini itu yang kunci lah ini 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 转不动，对，你就不用担心它随时它突然就飞出去。松开。哦，弹性啊，弹性。嗯，没事，你可以。是，这个就变成弹性啊，那个。这个因为那个木器，啊啊。来，我们下来看，我提来看度。对呀，那不是这个。这个肯定，这个肯定。这个那个肯定，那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 个
Kita tak tahu kalau untuk kita kan. Kan kena dikunci-kunci kafe tahu sama golek-golek. Oh. Oke. Oke. Oke.